Махтал буолун кырдьаҕастарга, убайдарга. Я мин бастаан нууччалыы хааларга. Земля саха сердце планеты. Земля саха сердце планеты. Бэлэмнэнэр Антонов Анатолий Степанович. Саха сирэ сир сүрэҕэ. Саха сирэ бүтүн аан дойду сүрэҕэ буоларын ООН-ҥа, аан дойдуга, Россияҕа, АЛРОСАҕа уонна атын бары тэрилтэлэргэ, промышленнай тэрилтэлэргэ биллэриҥ. Сир сүрэҕин харыстаа. Сир сүрэҕин өллөҕүнэ сир барыта өлөр. Атын омуктар бары истэллэр. Географическай картаны уларытыҥ. Хаҥас өттүн уҥа өттүгэр, уҥа өттүн хаҥас тигитийдин. Саха сирэ сир сүрэҕэ буоларын онно көрдөхтөрүнэ хаатыра өйдүөхтэрэ. Сир сүрэҕэ харыстыыры бары ылсыахтара. Дьол туһугар таҥара биһиэхэ мусульманнары эмиэ ыытта. Сир сүрэҕин харыстыырга. Биһиги айбатахпытын, нуучча айбатаҕын мусульманнар толорорго бэлэмнэр. Кинилэр алдьаппыттарын көҕөрдөргө, сири-уоту хайа тардыбыттарын көннөрөргө үлэ-хамнас барыахтаах. Бу билигин биһиэхэ Саха сирин сир сүрэҕин эмтээччи, харыстааччы. Бу бу биһиги буолабыт. Бу биһиги бу саха буоларбыт. Сир сүрэҕин эмтээччи омук аан дойдуга анаммыт, аар айыытын анаммыт омуктар бу биһиги эрэ. Биһиги эрэ харыстаатахпытына сирбитин харыстыыбыт. Саха дэтиҥ доҕоттор, бары саха дэтиҥ. Якут дэтэн бүтэргэ, якут якут тохору бу куоҕа сылдьарбытын умнума. Бу мунньах оппозиция буолбатах, бу мунньах Саха сирин сири сүрэҕин көмүскүүр, харыстыыр сүбэ буолла. Бу консолидация сылынан биллэриллибитинэн саха омук саха дэтэн сомоҕолоһон сири сүрэҕин көмүскээччи буоларын биллэриэхтээхпит бары кэлии омуктарга барытыгар. Бары профессиональнай компанияларга, тэрилтэлэргэ саха буоларбытын көрдөрүөхтээхпит. Алдьаппыттарын абырахтатарга кэннилэриттэн көҕөрдөн күөх уот, от күөх от мас үүнэрин ситиһиэхтээхпит. Сир сүрэҕэ харыстааччы өстөөх хатылыыбын бу биһиги сахалар. Бу конгресс Ил Сүбэ Конгресска Ил Сүбэ талыллан юстицияҕа регистрацияланыахтаах уонна ол салгыы ити хайысханан үлэлиэхтээх. Урукку бастакы уонна иккис СИП конгресса курдук таах Алтайга былыкка олорон хаалбыта табыллар. Фейсбукка Саха буол диэн сайтаахпын, онно киирэн көрүҥ. Саха сирэ сүүс буоларын үөрэтиҥ. Атын омуктарга биллэриҥ. Глобальное потепление диибит, бу глобальное потепление бу Сахабыт сирэ сир сүрэҕэ ыарыйда. Сир сүрэҕин Якутия, Якутия диэннэр харса суох хаһаннар, кэннэ кэнчэ да буоллун диэннэр үнтү хаһан, үнтү алдьатан эрэллэр. Ол да кинилэргэ сэттээх-сэмэлээх буоларын айылҕа өтөр таҥара көрдөрөр кэмэ чугаһаата. Элиэнэ эбэ Алдан Бүлүү сүрэх хорук тымыра буолар. Коронарная артерия по-русски. Онтукпуттан биир салаабытын өлөрдүлэр. Бүлүү эбэ өллө. Уонна кирдээх уута Элиэнэ эбэ үс күнүттэн биирин хаҥас төрдүн ылан Тиксигэ тиийдэ. Тиксиинэн иһирдьэ Мустаах муораҕа киирэн акыйааҥҥа киирдэҕинэ сир мэйиитигэр тиийдэҕинэ сир улаханнык хамсахтаах. Дьону тирдибэккэ эрэ ону быыһыырга биһиги сахалар олоробут. Онон бу Якутия диэннэр бу Сахабыт сирин Кучия диэн сыһыаннаһаллар. Промышленнай тэрилтэлэр. Дьэ онтон быыһыахтаахпыт биһиги сахалар. Дьону хайдах быыһыыбытый? Ол быыһыырга бу сахалар сахалыы, русскайдыы саха дэттэхпитинэ эрэ биирдэ Сахабыт сирин көмүскүүр, сир сүрэҕин харыстыыр кыахтаахпыт. Бары Якутия, Якут, Якутка дэтэн бүтэргэ атын кэм кэллэ. Олох атын кэм кэллэ. Ыраахтааҕы былааһа ааспыта, сэбиэскэй былаас ааспыта, сыһыы өйдөбүллээх кэмнэр ааспыттара. Онон сахам бэйэбит ааппыт төннүөхтээх, саха саха дэтиэхтээх. Саха дэтин доҕоттор, бука бары, кырдьаҕастар, убайдар бука бары. Эһи саха буоллаххытына, ыччаттар батыһарга бэлэмнэр. Барыта эһигиттэн тутулуктаах. Дал.